Раҫҫей чукун ҫулӗсем акционерсен обществине Чӑваш Енри предприятисемпе усӑллӑ хутшӑнусем ҫыхӑнтараҫҫӗ. Михаил Игнатьев унӑн ертӳҫине Владимир Якунина микропроцессор хатӗрӗсем тӑвакан тата ятарлӑ тумтирпе урана тӑхӑнмалли кӑларакан производствӑпа паллаштарчӗ. Экр предприяти чукун ҫулпа ҫӗнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнченех ҫыхӑну тытать. Ҫак тапхӑрта Шупашкарсем 100 тяговый подстанци валли тӗрлӗ оборудовани парса тӑнӑ. Экра Байкал лешӗнчи Хӗвелтухӑҫ Ҫӗпӗр тата Кавказ чукун ҫулӗсене юсаса ҫӗнетмешкӗн хутшӑннӑ. Пӗлтӗр кӑна унта 30 миллион тенкӗлӗх ытла продукци ӑсатнӑ. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – ютра кӑларнӑ продукцие хамӑрӑннипе улӑштарасси. Нумаях пулмасть чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсем Шупашкарти яхтинг предприяти кӑларакан атӑ-пушмак тӑхӑнма пуҫларӗҫ. Кунта хаклӑ хӑнана производствӑпа паллаштарчӗҫ, резинран кӑларакан автоматизациленӗ лини ӗҫне кӑтартрӗҫ. Паян яхтинг Канадӑпа Голландире кӑларакан атӑ-пушмакран та чаплӑраххине сӗнет. Хакӗ те икӗ-виҫӗ хут йӳнӗрех.